Шупашкар районӗнчи Шемшерсем ку таранччен тавралӑхпа киленсе кӑна пурӑннӑ. Иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнче вара ырӑ мар шӑршӑ сарӑлсан хыпӑнса ӳкнӗ. Мӗншӗн? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Малтанласа сӑмсана ҫуракан ырӑ мар шӑршӑ ҫывӑхри фермӑран килет пуль тесе шутланӑ. Йӑнӑшнӑ иккен. Ҫавӑнпа ял ҫыннисем таврари уй-хире тӗрӗслеме тухнӑ. Ҫапла чӑх каяшне тӑкнӑ лаптӑка асӑрханӑ. Тӗлӗнсех карӑмӑр. Унта пӗтӗм уйӗпе чӑх пӑхне килсе тӑхнӑ машинӑсемпе питӗ пире кӑсӑклантарса ячӗ. Вӑл шӑршпа ҫынсем отравиться та тума пач, аммиак шӑрши вӑл. Ҫавӑнпа эпир хӑвӑртрах интересленме пуҫларӑмӑр. Машин УАЗик «Газель» кӗрсе кайнине куркаланӑ, но ӑҫтан турттарнине ҫынсем тоже пӗлмен. Навус шӗвекне тӑкакан уй ялтан инҫех мар вырнаҫнӑ. Вӑл пӗр 500 метрта кӑна. Ҫавӑнпа та шӑршӑ яла вӑйлӑ сарӑлать. Ҫынсен ҫакӑн пек маска тӑхӑнса ҫӳреме тивет. Тӗрӗслӗхе шыраса ял ҫыннисем Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫырупа тухнӑ. Хӑйсен нуши пирки пӗлтернӗ. Хастарсем лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе хакларӗҫ. Экологишӗн хӑрушлӑх калӑпӑшне палӑртрӗҫ. Ҫурхи шывсемпеле, ҫумӑр шывсемпеле ҫак навоз пӗтӗмпех кӗрет ҫӗре. Вара ҫиелти шывсем малтанах вараланаҫҫӗ. Кайран ҫав шыв постепенно ҫитет аялта выртакан шыв ҫулсене, шыв ҫине. И ҫак артезианский скважинӑсем пур ялта, вӗсем тоже вараланма пултараҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем тислӗк тӑкнӑ ҫӗр камӑн пулнине тӗрӗслерӗҫ. Ҫав вӑхӑтра хирте техника ӗҫлетчӗ. Тракторсем тӑрӑшса анана сухалатчӗҫ. Ҫут ҫанталӑка сыхлас прокуратурӑна ҫырса яратпӑр халӑх фрончӗ ячӗпе. Вӗсем, эп шутлап, кам айӑплине тупаҫ тесе. Пӗр кунта ҫывӑхра Рыкши юханшыв, вӑл пулӑсене те пӗтерме пултарать. Ну, чарас патько пулнӑ. Район администрацийӗнче ку пӑтӑрмах пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, тислӗке Лапсар енчен турттарнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир вара ыйтса пӗлтӗмӗр, ыйтса пӗлсе, что юрма машинисем ҫӳреҫҫӗ. Ҫав машинсем ҫӳренине пӗлсе юрма телефонӗпе шӑнкӑравласа вӑл машинсене ҫӳреме чартӑмӑр. Ку лаптӑкра ҫынсен пай ҫӗрӗсем. Ҫавӑнпа та предприяти ҫӗр хуҫисемпе килӗшӳ тума пултарнӑ, терӗ Виталий Иванов. Ял хуҫалӑх надзорӗн Чӗмпӗр облаҫӗпе Чӑваш Ен управленийӗнче те ку кӑткӑс лару-тӑру пирки тӗрӗслев пуҫарнӑ. Управление ултӑ обращени килчӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Шупашкар районӗнчен, пӗри Ҫӗрпӳ районӗнчен. Пӗтӗм обращени уй-хире тислӗк тӑкни пирки пулчӗ. Ҫак обращенисене пӑхса тухас енӗпе управлени ячӗ управленинчен ятӑмӑр Росреестра запроссем ял хуҫи, ҫӗр хуҫисене палӑртма. Ҫӗр хуҫисене палӑртнӑ хыҫҫӑн малашне мӗн тӑвассине паллӑ пулӗ. Эпир те ку лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.